Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. An der August-Emissioun gesitt der zwee Rallyesprinten aus der Belsch, d'Biergcourse vun Homburg an natierlech Courssen aus der Vergaangenheet, wéi mir iech dat versprach haten. Mir starte mam Rallysprint zu Acheen 2015. Dëse Rallysprint ass vum Parcours aus eigentlech net ze komplizéiert, mee d'Wieder war zimmlech variabel, wéi der hei gesitt, an de Reen huet fir e bësse Spannung gesuergt. De ganzen Dag ass den Timing praktesch op d'Minutt respektéiert ginn. Puer BMW-Pilote sinn awer um Dréchenen och ganz spektakulär gefuer, wéi zum Beispill hei am Bild den Nicolas Cabut mat der Startnummer 7. An och ganz zuschauerfrëndlech ënnerwee, de Vincent Compère mat der Startnummer 44. Zum Klassement, De Jean-Claude Menet, e Pilot, dee schonn eng Éiwegkeet op de Coursse matfiert, gëtt de Fënnefte mam BMW M3. Op Positioun 4 fanne mer dëse Clio, dee pilotéiert gëtt vum Jean-Yves Lejeune. De Vincent Gallet mam Peugeot 306 ass e ganz schnelle Fuerer aus der Province du Hainaut, deen haaptsächlech Rallye-Sprinte fiert. Hei zu Acheen gëtt hien de gudden Drëtten. Op Plaz 2 kënnt de Serge Vervandel mam Lenzer Evo 6 a gewonnen huet dës 21. Editioun vum Rallye-Sprint Acheen de Jo-Noël Tourné mat engem Lenzer Evo 8. Lo geet et weider mam Rallye-Sprint zu Soleil-Saint-Géry, dënschdes den 21 Juli um belschen Nationalfeierdag. Hei sinn awer net wéi programméiert déi 4 Manchë gefuer ginn. Eng Rei Accidenter hunn de Veranstalter gezwongen de leschten Duerchgang ze annuléieren. Gewonnen huet de Sébastien Sturbois mam Toyota Corolla WRC. Seng Avance op den Zweeten, den Eric Cunin um Skoda WRC, ass awer nëmmen eng Sekonn 42. Ze betoune gëllt awer, datt den Eric de ganzen Dag vir war, bis déi lescht Special, wou ee vun dem Pilot virdrun opgehal ginn ass an de Rallye-Sprint esou verluer huet. Op déi drëtte Plaz kënnt de Jean-Noël Tourné mam Lenzer Evo 8. Säi Réckstand si gutt 35 Sekonnen op déi zwee éischt. Mir loossen iech elo nach eng Rei spektakulär Passagë vun dësem 21. Juli 2015 genéissen, ier mir un d'Biergcourse vun Homburg kommen. Vill Zuschauer waren den 11 an 12 Juli zu Homburg op der Biergcourse. Insgesamt sinn 140 Piloten un de Start vun der Course gaang. Net all ze vill Lëtzebuerger Pilote waren awer hei um Start bei dësem fënnefte Laf vun der Meeschterschaft. Op der éischter Plaz fanne mir no 2013 erëm eng Kéier e Lëtzebuerger. Virun zwee Joer huet de Guy Demuth mat dësem Osella d'Biergcourse gewonnen, mee dës Kéier konnt sech den Tommy Rollinger mat der selwechter Maschinn behaapten. Den Tommy fiert dräimol Beschtzäit virum Uwe Lang, deen Zweete gëtt mam Sechszylinder Osella. De Frank de Bruyne mam Dallara kënnt op Positioun 3. Wéi schonn zu Eschduerf ass och de Rollo Braquet hei zu Homburg mam Dallara un Depart gaang. Den Éisleker gëtt de gudde Véierzéngten. Sechsanzwanzegsten an drëttséiertste Lëtzebuerger gëtt de Leo Linden, och mat engem Dallara. Mam Fiat 127 kënnt de Canio Marchioni op Positioun 38 an ass och den éischte Lëtzebuerger Tourevontpilot. Knapp hannendrun op Plaz 40 ass den Nico Schilling mam Subaru Impreza ze fannen. Och de Cédric Schilling ass net wäit hannert dem Canio an dem Nico. De Cédric gëtt mam Lenzer den 42. Et bleiwen dann och nach d'Plazéierung vum Charel Valentiny, 56. Mam Subaru. De Claude Soissau gëtt de 66. Mat sengem Manta. An den Daniel Donkels den 78. Mam Alfa, mat deem d'Sandra Becker normalerweis start. An eisem Réckbléck gesitt der fir unzefänken de Slalom zu Schengen de véierte Mee 1989. Den éischten Auto, deen der gesitt am Reportage, ass de Robert Benoy mam Opel Corsa. Am Grupp Neophyte ass hien ënnerwee gewiescht. De Grupp Neophyte gëtt awer hei zu Schengen vum Maggy Scholtes mam Simca Rallye gewonnen. Zweeten am Grupp gëtt den Hans-Peter Heisel mam Talbot Samba. Ganz spektakulär ass awer den Henri Wishoff mat sengem klenge Suzuki Swift gefuer. Mam R5 GT Turbo hei am Bild de Péitenger Léo Linden. Zweeten am Group N hei um Slalom ass de Marc Reuter ginn, hei mam Ford Sierra Cosworth. A gewonne gouf de Grupp vum Yves Wagner, och mat engem Sierra Cosworth. Den Yves kënnt op déi 17. Plaz am Classement général. An dem Gobain konnt sech de Guy Luzius mam Opel Manta behaapten. D'lescht Joer huet e mat deem Auto hei am Grupp N gewonnen. Mat sengem schnellen Simca Rallye kënnt hei de Roby Versa am Grupp S op déi zweete Plaz a gëtt Zéngten am Classement general. An dësem Grupp S waren eigentlech ëmmer déi meeschte Starter vun der Course. Dësen Escort hunn sech zum Beispill de Marc Lederlé an Alf Gaspar gedeelt, gefollegt vum Opel Kadett C vum Norbert Kisch. De Grupp gewënnt awer de Carlo Gillen, deen op de Slalomme bal net ze schloe war mat sengem rouden Opel Kadett C. Am Grupp B konnt sech de Lou behaapten mam RS 200 vum Jenny Van Hilten. Am Generalklassement kënnt op déi zweete Plaz de Christian Hauser a gewonnen gëtt d'Course vum Conny, hei am Bild mam Raud. A fir d'Emissioun vum August ofzeschléissen, nach puer Impressioune vun de 6 Stonnen zu Bettborn am Autocross. Auto bei Giel geschwenkt. Do däerf. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.